มื้อนี้ก็เป็นประเพณีวันสงกรานต์ ชาวบ้านก็ได้หาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อสิมาหดสงนะครับ เป็นจังใดยาย บอกว่าอย่าไปหาเต้นให้เขา ใครแน่ล่ะบ่ เฮ้ย เขาบ่ฮู้อยู่สงเขา เอ้า ถ้าพร้อมแล้ว นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย พนมมือขึ้นทุกคนนะครับเด้อ ตั้งจิตตั้งใจ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante dīpadūpapupphavarāni ratanattayaseva abhipūjema. Amhākaṃ ratanattayassa pūjā dīgharattaṃ hitvāhesu hotu āsavakkhayappattiyā. Sādhu.